Yep, Oliver Byrne yn chwarae dim ond i ail gêm o'r tymor ar ôl i Lewis Brass adael y clwb yn dilyn y ddrama na ar yr ofal pan welodd o garden goch. A dwi'n siŵr bod Gavin Chesterfield i roed y negas i'r chwaraewyr heddiw. Hei, testiwch hwn, yn gynnar. O nath Hor yn dda, nôl fan ed yna chi gol! Am gol! Gol unigol wych! A Cottrell yn i'r hwydoi. Fawr o'n byd fysa'r golgeidwad ifanc Byrne wedi medru wneud i stopio hon. Ond eto, Jordan Cottrell ma di dechrau'n dda ac am gol. A mae'r hediad yma rhwng Disney ac Horan, mae draed o'n rhy gyflym. Ydy'r golgeidwad yn meddwl bod o'n mynd i dynnu'r bel yn ôl? Na, ddim heddiw. Mae hon yn mynd reit i'r gornel bella. A Cottrell yn dangos y ddawn, yn dangos bod o'n gallu cadw i ben o dan bwysa am gol. Ferguson. Wild i cael cyffyrddiad bach iddi, Wild i mynd at y bel sy'n adlamu eto! Ac mae di mynd i mewn! A mae Wild yn wyllt yn dathlu. Dyna chi gol gychwynnwyd ac o orffenwyd gan ddyn penderfynol. Tafle gan Ferguson, Wild yn ennill y peniad. Dwi'n wedi gweld un dau tebyg i hynna, ond am sgil i roed y bel dros ben yr amddiffynwr, ffigio i gael ergyd, a wedyn ar ei droed chwith drwy goesa Lewis yn y gol. Mae James Owen oedd y fwy fewn i'r gêm, a mae Davies yn amlwg iawn yn y gêm. A mae Davies yn mynd yr holl ffordd o'r draws, bawb oedd o'n wych, mae'n dod at Declan Poole. A wedwch chi be, mae honna di mynd drwy'r golwr a ddylai ddim bod wedi gwneud, a mae Cei Connah ar y blaen. Declan Poole yn diweddu gwrth ymosodiad efo'i ail gol o'r tymor, a dos ryfedd yn y byd bod Mike Lewis yn ysgwyd i ben, Cei Connah 2, y Barri 1. Davies ar yr ochr chwith yn dangos i gyflymder, yn cael y croesiad i fewn yn rhy hawdd. Oedd Declan Poole teg at y postyn pella yn gwneud be ddylia bob asgellwr da i wneud. Mae o yna i gael y cyflan, ymateb yn gynt na neb, a wedyn, ar draws o golgeidwad, mae'n gamgymeriad. Mae rhaid i Lewis wneud yn well. Bydd o'n hynod siomedig. Mi fydd o'n hynod siomedig. Fysa gol arall, da chi'n deimlo'r pencampwyr yn lladd pethau braidd. O, Aaron Edwards! A mae o'n dal, diolch eisiau codi na di, diolch eisiau edrych i fyny. Acos oedd y drydedd gol yna. Wild yn ennill y peniad, ond dyna'r math o safle da ni'n disgwyl gweld Aaron Edwards yn sgorio. Cyfle i Hugh neu Cottrell i'r hoeddi mewn. Hugh sy'n gwneud. Oedd hi'n bel dda yn doi, croesiad dda. Ac ysgwydd, mae'r cochion yn ei chalu allan. A mae'r bel i lwybr Davies, a mae Davies yn brasgamu, a mae Aaron Edwards yn tu fewn efo. A mae Davies fyddwch chi am fynd i hun. Mae droed ar ysbardyn, oedd Poole yn galw amdani. Nath o fynd i hun, allwch chi ddim i feio fo, ond oedd Poole wedi cadw fyny efo'r chwarae hefyd, a falle, bysa pas iddo fod i bod yn syniad gwell, ond gwych gan Davies. Ferguson, efo chydig o gymorth gan Disney, oedd yn bwriadu'r cyffyrddiad bach yna, sgil yna, a be bynnag bwriadu neu beidio, mae wedi creu cyfle eto, mae troed hwn ar ysbardyn yn y rhagor! Aaron Edwards o'r smotyn gwyn, yr hoer bel yng nghefn yr hwyd ac fe dybiau chi y gêm yn ei gwely. Cei Connah tair, y Barri 1. Y cyflymder, y sgil gan Davies, a wedyn y cywirder. Croesiad ar ei droed chwith, mae o'n gwybod. Mae'r dyn yma yn mynd i ffeindio lle yn y cwrt Cosby. A tha fethu cyfle eireidd yn yr hanner cyntaf, diom yn digwydd eto. Am beniad gan Aaron Edwards. Mae o'n codi mor uchel, mae bron bod o'n penio i lawr i gornel uchel hwyd. Dyna pa mor safonol ydy'r peniad yma am gol. Maen nhw'n chwilio, mae bedwaredd gol, dyn nhw'n fodlon efo tair. Mae hwnna chael ei chyrio, oedd hi ar y llinell. Oedd Hugh yno, ath y golwr lawr hefyd, ac oedd hi bron a bod yn bedwaredd. I gornel dod i fewn, safonol gan J.O. yn unwaith eto. Yep. A Lewis chwarae teg, yn cael ei law at y bel. Y bel gan Hugh felly. Mewn i'r cwrt, peniad ar draws! Oedd hi ar y postyn! Ac yn y diwedd, wyddwch chi pwy sy'n clirio? Michael Wild. Groesiad gan Chris Hughes, safonol, peniad da gan Cooper. Mae hon yn arbediad campus i'w ochr. Andy, is that the kind of performance and 3 points that you really enjoy? Yeah, I mean, after the start,
We don't like conceding goals, Nicky, and we looked at it at half time, and it's a really clever little ball around the corner which releases the player, and then we get ourselves into a bad position. It's a good finish. You've got to pick yourself up from that. That was on 10 minutes. The response was brilliant, and then into the second half with it being 2-1, and we're playing a little bit deeper. We're just opening them up on the counter continually, and then it's about a little bit more quality and a little better finishing. Well, Gavin, you got off to a very positive start, but just conceded too soon there. Yeah, I thought we started the game really well. Delighted with the goal we scored. Conceded from our perspective then to what I consider to be poor goals. The one was a long throw in, which we didn't deal with. And the second one, we played quite a naive pass into centre midfield, and it's been pinched, and we've paid the price for that. I think we were competitive today, so as a manager I can take a lot of heart from that in terms of the combative spirit. I think the better team won, I've got no doubt about that. But I just think that we are showing ourselves for 20-minute periods, 30-minute periods, etc. within games, and what we know is that it isn't good enough to win games of football at this level. So we need to start putting together 90-minute performances, and quickly. Wel, eira'n 3 pwynt pwysig yn y diwedd pnawn yma. Ie, ti'n meddwl, gêm anodd, maen nhw'n tîm da, ond dwi'n meddwl heiddi ennill. Pa mor falch yma ti o sgorio'r gol na yn yr ail hanner ar ôl methu dipyn o cyfle yn y hanner cyntaf? Fi'n meddwl oedd y golgeidio'n dod allan a fi, just cymryd fy llygad allan a just hitio'n anghywir, a just yn hapus i'n neud fo efo'r head yn y diwedd. I know you'll say that you can only control what yourselves do on the pitch, but when you've got TNS producing the kind of results that they're producing week in, week out, how important is it that you are securing results in games like these? You've got to just keep winning every game. We have to batten down now and get ready for a Flint. Bala won again last night, so the three of us are really in good form and setting a high standard at the moment. We're now 3 points ahead where we were this time last year. We were on to win the title, so with the catastrophic injury list that we've had since the start of the season, to be 3 points better off is incredible by the players.